kollektiivim Narva Trans võõrustamas tabeli real kolmandat positsiooni hoidvat ja veel tiitlilootuse elus hoidvat FC Ilevadiat. Tema tulekuga oli viimase kahe mänguga, nüüd on ära lõhutud, kui Kristo Tooferi vile on kõlanud. Narvas on kõva graafik, kui nüüd siin Plotnikov hoiab palli ja vaatab, kui rebib ennast löögile ja tuleb see löök ka hästi sinna. See 0-0 tabool püsib seda tõepoolest ära. Kui vaatame, Roosnup siin tagapostis sinna Debelkol, aga saavad klaariks ja Kotenko teeb super tõrjaga. Jätku olukorrast, nüüd paneb seal Surakovski. Mängitakse lahti Prošinle. Tuleb teravpall värava eest läbi ja kahi palju mänge. Kindlasti loodavalt mehel see positiivne tulemus on natukene nüüd segadus seal. Tuleb pall kasti ja väga ootamatult saab siin Debelko selle oma 28. värava kirja. Nüüd oli küll sama kiidetud Transi kaitselin, mis ikkagi korralikult põles ja seal oli väike segadus, et kes seda palli siis läheb võtma ja keegi ei läinud ja tuli pall värava alla. Üle Kotenko pea näeme. Siin viimase ajalgi on ju ikkagi meedia künnis on ületanud, et meil 16 aastane poiss seal saab Peeter Tšehhi ja teiste huvitavate meestega ühes Londoni klubis. Aga nüüd siin nende selle jutu jätkuks ütleme väga kergelt, jällegi väga kergelt tuli sealt kaitselinist läbi seekord Debelko ja sai resultatiivse söödukirja. Mark Oliver Roosnup siis 69. minuti lõpuks lööb oma Premium liiga 10. värava ja võiks öelda, tegelikult ilmselt otsustab selle. Teele ju võiks panna ja kas jääb keegi sinna pallile ette või mitte. Tuleb ette posti, aga Kotenko võtab hästi ära ja kaotatakse see ohtlikult seal Kovalčuk ja vaatame Debelko, kas läheb löögile, lööb ka, aga napilt. Selle varianti, et siit ikkagi üks vähemalt ära lüüa. Tuleb hästi ja tuleb ära! Ja tuleb ära ja kes see on, kas see on see Viktor Plotnikov? Jaa, tõepoolest Viktor Plotnikov saab ikkagi peaga löögile, saab viiekasti joonelt ja Lehtmed seal püüdmatult suudab sinna taha ristnurka selle peaga ära kooksata ja ma arvan, et siin on veel selline 3 minutit ja lisaminutit. Jürgenson on vahel, Tooferi vile on kõlanud ja Levadia võtab väga tähtsad ja väga rasked 3 punkti, tõuseb siin tabelis 81 punkti peale, 2 punkti siis Nõmme Kaljuste soorast.